Агрипп ахъазла ачӏвыйа йудыруа? Закӏгьи гьсыздырам. Даже йгьгӏадсылуам. Ауи швхъа швхчауи гӏашвыдымцалра ахъазла? Джьышв швфа, витамин. Зымгӏва нормальната ущтӏата рзина уырхъарыквын, гӏальамат йухъыситӏ ауыгьи. Ну, хӏтгӏачва зымгӏвагьи рхъыстӏ. Спачкӏвынгьи йхъыстӏ, санхъва йылхъыстӏ, саргьи абараса йсхъысын. Хӏпымащалахӏ. Ужвы швхъа шпашвхчауа? Сиздырума, чай хӏыжвитӏ, чабрец хӏыжвитӏ, корень солодки хӏыжвитӏ, таблетки простые от кашля хӏыжвитӏ. Къвытква чӏыкӏ хӏыжвквамцарыз: цха, малина, клубничка. Хӏгьгӏаджвылцӏуам, пхата хӏыгӏвначӏвапӏ. Йчмазагӏвхум. Всё. Ауагӏа зымгӏва йрыхьитӏ, дына, йрыхьитӏ грипп, сыгьсыхьуам. Цәгьаҭа иныҟәеит, шәсакъха рҳәоит, асабиқәа особенно. Ауи акәуп иаҳдыруа пока. Ари джыш, джьымщы, сиздырума, ацхагьи рхӏвитӏ, ауи апшкӏара йшвыдыжвгалума? Иа, абуаҭқәа ргьы джышқәа ирыцқьаҭа ануроуижьҭеи знапы ауасагьы рҳәеит, авирусқәа ишьныс рҳәеит, сидырума. Агрипп ахъазла ачӏвыйа йбдыруа, ауи швхъа шпабхчауа? Ишпа, оксалиновая, оксалин хӏпынцӏитӏ, хӏщитӏ. Кагацел хӏыжвитӏ. Ауи хӏчпитӏ, датша гьхӏыздырам. Ну, ачӏвыйа, народное средствота йгӏадыруа. Чай хӏыжвитӏ хӏашӏамсуата йхӏыму цха, лимон йалахӏцӏумца чай хӏыжвитӏ. Асабиква джьымщы, джыш дхӏрыфитӏ. Зынгьи хӏгьчмазагӏвхум, гьсыздырам. Сгьымчмазагӏвхастӏ зынгьи гриппла. Ачӏвыйа учпауа уымчмазагӏвхуа? Закӏгьи. Постоянно баню ца, париться сычпа. Постоянно кӏнет. Йахъвума ауи? Сауквапӏ сшгӏайуа. С 5 лет сцитӏ, хӏаба сайрышвтан, каждую субботу сцитӏ баня. Ауи сиздыруа, датша лекарства однако зынгьи принимать сымчпа. Тауба, Аллахӏ йшквыр, 63 года хӏыртапӏта закӏы гьсыдгалуам. Асквш шӏыц гӏаталымта хӏреспублика апны зхабар гӏагаз агрипп уахьчӏвала йгӏащауа йакӏвымкӏва йалымчважвазтгьи амзапӏ. Ауи шырхӏвауа апш йшварагӏварума, йаназаману йшпаудыруаш йгьи айъазагӏвчва тшанбарзынаурхуш? Арат азцӏгӏараква рджьауапква уахьчӏва Адыгьхӏабла район аполиклиника квта апны йгӏахӏауырныс хӏгӏайтӏ. Ари ужвы йныкъвауа агрипп ззырхӏвауа ауи йамагӏнийа, йшырхӏвауа апшта йшварагӏварума ауи? Уахьчӏва йныкъвауа агрипп H1N1 ауахәарквын, рахӏа йхӏальакьпӏ ахьари агрипп сезонный зырхӏвауа ауахәарквын, йгӏаквухырквын. Ауаса уачвшвушта, урахӏата угӏаджвылымцхуата, уымпӏатӏаухуата, уымбзазауата ауи уазцара гьатахъым, заджвы. Ауагӏа ужвы йгьгӏаджвылцхуам, йачвшван, агвны йгьгӏаджвылцхуам, зджьаргьи гьцахуам. Ауи агрипп йныкъвауа, грипп уыхьызшва гьубузтын, айъазагӏв йпны угӏайырквын, дгӏаухьпшуаштӏ, йатахъу ахвшвхъвагьи гӏауайхӏвуаштӏ, йуыдугылуаштӏ. Гӏвымчыбжьыкӏла унаскӏьахта, сара апхьартаква сгӏарыквшатӏ. Йынхаквауа йрызхъазымцӏуата йгӏасахвын, сара-сара йаъакваз хӏрайон апны апхьартаква зымгӏва сгӏарыквшатӏ. Саби гӏазартаквагьи йаланасыркӏын, ауатгьи ахъагьи сгӏарыквшатӏ. Сангӏарыквшуз амшква рагӏан ацӏаква апхьарта йаъан, ацӏахвыцква асаби гӏазарта апны йаъан. Сызгӏарыквшаз йрасхӏварныс ахъазла ари апш агрипп шныкъвауа, даргьи авоспитательква йшсакъхуш, ранчваква йшрархӏвуаш йшсакъуаш, йгьи цӏай чмазагӏв рбузтын, хӏа хӏшгӏаршӏыртуаш, йгьи ацӏай апхьарта тшгӏарымщтиуаш. Ауи схӏван акӏвын, ахьари ащымта цӏайква гьаъахым. Асаби гӏазарта апны заджвгьи дгьгӏамитӏ. Апхьартагьи азбжа гьгӏамитӏ апхьара. Хӏаргьи хӏархӏватӏ, эпидемия ныкъвитӏ хӏхӏван, хӏныкъвауа хӏалагатӏ. Гвып азхӏкӏкӏын айъазагӏвква и акытквала хӏаквшауа хӏалагатӏ. Хӏаквшауа хӏалагазтын, тшкӏаракӏ хӏшкӏаралырквын, пщцӏакӏ аъапӏ апхьарта йапхьауа. Йгьи згӏвадапӏ. Швзымца ачӏвыйа? Агрипп хӏачвшвитӏ рхӏван йгьымцатӏ. Йауаштӏ. Датша тшкӏаракӏ хӏтшкӏаралитӏта йара ауаса. Ранчваква, рабачва агрипп йачвшвауа йалаган, ацӏайквагьи апхьарта йгьырщтихуам. Ауыгьи гӏасгвынгӏвытӏ, ауыгьи гӏвынакӏла уапшырквын бзиракӏ алапӏ. Ауи зысхӏвауа, апхьарта цӏай щарда апхьитӏ. Заджвы дгӏайырквын чмазагӏвыта, щардагӏвы йрычмазагӏвырныс шварагӏварапӏ. Ауи ахъазлагьи ауи бзира алхӏкӏгӏатӏ хӏара йгӏамцауа ахъазла. Ауи амщтахь Черкесск апны заседание аъан, министр образования, министр здравоохранениягьи йабаркӏытӏ, йщаквдыргылтӏ апхьартаква хъыргӏварныс, ари амыз йцауа ацӏыхъвадза йхъыргӏварныс. Хӏаргьи хӏазыразпӏ ауи ауаса йгӏарчпаз. Йатасхӏвахитӏта, хӏрайон уахьчӏва мшыла, урышвла ухӏварыквын, всплеска эпидемии йгьаъам. Йгьаъам, просто йгӏабитӏ. Скоро Черкесск апш йгьызшӏыртуам, Черкесск йшныкъвуз апш скоро щардата, щардагӏвы вызов рчпун хӏпны, хӏапшытӏ, хӏакӏвшатӏ, хӏныкъватӏ, ауагӏа рпны хӏцатӏ. Щта йхӏызгӏайитӏ. Ну, цӏыпх йгӏаквхта, цӏыпх йшхӏызгӏайуаз апш, грипп шрыхьуаз апш, сынчӏвагьи йара абауаса йхӏызгӏайтӏ. Заджвы гӏвыджьара хӏащардазапӏ, ауаса араса йшакӏвшауа по республике хӏпны ауаса йгьаъам. Ари уахьчӏва хӏызлачважвауа грипп квпшыра ауи йшпащаквдыргылуа? Ауи азцӏгӏара йгӏасыбтызла йбасхӏваша ари акӏвпӏ. Ахьта йылалма, йа ауи вирус гӏайкӏыма, ауи ахъазла, урышвла ухӏварыквын, диагностика Роспотребнадзор апны ауи йырчпитӏ, анализква гӏахӏахвитӏта, ауи йгӏахӏщтитӏта, и дара результат гӏахӏыртхитӏ. И дара йгӏахӏархӏвитӏ. Хӏвагриппызтын, H1N1-зтын йгӏахӏархӏвитӏ ари апш. Ахъаз хьта гриппызтын йгӏахӏартитӏ. Ну, йшгӏахӏартуа ари акӏвпӏ. Йа йгӏалхӏкӏгӏатӏ H1N1 рхӏвитӏ, йа ммой, ауи акӏвпӏ йшгӏахӏархӏвауа. Уахьчӏва мшыла йхӏщтиз анализква зымгӏва гӏауахвырквын, нулевой результат H1N1-ла йгьаъам. Хӏрайон вот обследовать йхӏчпаз зымгӏва гӏауахвырквын, заджвы йпынгьи Аллахӏ йбзирала йгьгӏалрымкӏгӏатӏ ауи H1N1 агрипп. Ари згӏвадара йазсакъуа, сиздырума, абзазагӏвчва, ауат айъазагӏвчва тшанбарзынадырхуш, ргвы зыргӏвуш ачӏвыйа? Зымгӏва, йгьи мцкӏ схӏвушым, йхӏхъысхьатӏ ари грипп зырхӏвауа. Хӏва грипп гьакӏвым зысхӏвауа, сезонный грипп зырхӏвауа зымгӏва йхӏхъысхьатӏ. Ари гриппгьи йаналагауа йара абауаса йалагитӏ. Йыжвбузтын, араса йгӏалагауата грипп, айъазагӏвчваква рпны швгӏайта йшвхӏва. Йацшвымхӏван йгьи швпны швхъашвырбзихырныс шваламган. Ари цауа ахӏва грипп рахӏа ласы йакӏвшитӏ. Йгьи йгӏвбахауа, йхпахауа амшква рагӏан йрапхӏаква йрыситӏта рахӏа дхӏахьахитӏ. Ахьари агрипп гӏауахвырквын, сезонный зыхӏхӏвауа грипп, ауи ауаса ласы йгьакӏвшум, ауи ахъазла йгьчвгьам. Ауаса ари цауа агриппгьи асезонный грипп зысхӏвауагьи йапшыпӏ тшгӏадырбауа. Ауи зысхӏвауа, швпны айъазагӏв хъвшва швайымхӏвузтын швпны йшвымжвын. Швгӏайта, швазцӏгӏата, йшвахӏхӏвуаш запш хъвшвы йатахъу, запш хъвшвы йахъвауа, йоу ахъвшвква зымгӏва йгьахъвум. Ари цауа агрипп апны ауаъагьи йадугалауа ахъвшвква дасузлакӏгьи агрипп йхъысуа тшгӏанырбауа гьапшым. Йаъапӏ агӏвычӏвгӏвыс дльальахитӏ, йхваш гӏайитӏ, блитӏ, тшитӏ. Йаъапӏ йызхъысуа йара абари ахӏва грипп зыхӏхӏвауа, дблитӏ, тшитӏ, ауаса йхваш гьгӏайуам. Айъазагӏв йпны дгӏайырквынгьи, йуыхьуа ачӏвыйа дйазцӏгӏарквын, сблитӏ, датша закӏгьи гьсцрыхуам, йхӏвитӏта, и ауи акӏвпӏ. Щардагӏвы уахьчӏвала ари амедицина маскӏаква рхъата йубитӏ, сиздырума, рпынцӏаква кӏара хьырщитӏ йанджвылцӏуаш асхъан, арат амальква кӏара йахъвума? Йахвитӏ. Йахвитӏ, йахвитӏ. Ауи тамам йырчпауа, йгьи агвынгӏвы йджвылцквауа, зуыс збата йгӏайхыз, рпны йгӏайхыз йнапӏква йджвджвара атахъыпӏ, тамамта тшиджвджвара атахъыпӏ азгӏва рпны йшгӏайымгуаш ахъазла. Уахьчӏва мшыла ари грипп щардата йныкъвитӏ хӏреспублика апны. Ауи ахъазла зымгӏвагьи расхӏвуаш закӏыпӏ. Амаль швымазтын, уагӏа щарда ъану апны швымцан, швамиззан. Ну, ари грипп гӏадзацауа гӏахӏахвырквын, швпны йгӏажвымгра ахъазла ауи азгӏва. Зураб, арт амшква швабыжта йхьтахатӏ, ауи йахьта ари азгӏва аъаща шпапсахуа? Йгӏалукӏгӏауата ари ахӏвагрипп гӏалукӏгӏузтын, ари амшква гӏахӏтахаз ахъазла ауи йхӏызбзипӏ. Йпситӏ йынкъвызгауа ари агрипп, авирус нкъвызгауа, ауи ари апш йанхьтуагӏан ауи авирус йпситӏ. Ауи ахъазла абари минус, ну, амшква йхӏызбзипӏ. Амшква анпху асхъан йшгӏбауала аэпидемия рахӏа йхъалтӏ. Араъа йащтагӏайуа азцӏгӏарагьи насыргылра стахъын, абахь йхьтахаз йахъазымкӏва сгьи гӏасыд. Асабиквагьи узыгхуашым, йхъвмарныс ртахъыпӏ, йджвылцӏырныс ртахъыпӏ. Ауи ауаса анабачва щардагӏвы ауат гьджвылырщтуам, сиздырума, рызгӏвадара йачӏвы, йтамамума ауат рчпауа? Мо, са йшызбауала йгьазарархушым. Са йшызбауала. Йгӏаджвылцӏта рытшкӏара апны йхъвмаруазтын, рытшкӏара апны са зарар гьызбум. Тамамта йа зарархапӏ, йа гьзарархам хӏва гьсызбахӏвашым, са йшызбауала зарар гьаласкӏуам. Ацӏайква амш шабгу апещ апны йукӏырныс йгьтамамым. Ацӏайква амш гӏадзацауа йгӏаджвылущтра атахъыпӏ. Йангӏаджвылущтра асхъан ранчва, рабачва хъышвква, ашвква ртӏра атахъыпӏ, йгӏвну ахӏауа шджвылырщтуаш, хӏауа цкьа шгӏашылуаш. Абзазагӏвчва рыуа щардагӏвы йанчмазагӏвхара рхъа йайъазахырныс рыцӏа йгӏалырхитӏ. Йапшым амальква гӏадрысабапитӏ, джыш рфитӏ, цха рфитӏ, сиздырума, датша кӏара рыдыргалитӏ. Уара ушпазаъу ауат амальква? Схъа гӏасахвырквын, мшыпхьадза щымтала джышгьи сфитӏ, сангӏаджвылцӏуа асхъан цхагьи сфауа, цха сфитӏта сгӏаджвылцӏитӏ. Узхӏваз амщтахь тамамызшвакӏ йызбитӏ ауагӏа йырчпауа. Ауаса йчмазагӏвхузтын, ауи рхъа йадыргалуа йамайгвыгӏвуата хӏпны йгӏайра атахъыпӏ. Ауи рфауагьи йрызбзипӏ, ажва гьалам. Ауаса йцауа ахӏвагрипп йчвгьапӏ. Ужвыгьи атасхӏвахитӏта, урышвла хӏхӏварыквын, ауагӏа санитарно-гигиенические мероприятия должны соблюдать, урышвла схӏварыквын. Ари эпидемия адзакӏвшауа уагӏа щарда гӏану йымцарагӏатӏ. Амаль рымазтын йымцарагӏатӏ. Датша йырбузтын, кӏара рыхьуазтын, йацрымхӏвауата хӏпны йгӏайра атахъыпӏ, йгӏахӏархӏвра атахъыпӏ. Хӏаргьи хӏчӏвамкӏва мшыпхьадза хӏакӏвшитӏ, акытква хӏрыкӏвшитӏ, ауагӏа хӏырпшитӏ. Ауаса мшыкӏла, гӏвымшкӏла акытква зымгӏва хӏгьзгӏарыкӏвшум. Ауи ахъазла ауагӏагьи гӏахӏцхърагӏара атахъыпӏ. Швымпхащан, швгӏамщан, швгӏайта швазцӏгӏа, швызгӏамиуазтын регистратура апны телефон номерква швгӏаста йшвхӏва, араса-араса хӏчмазгӏвыпӏ. Хӏаргьи амаль амазтын хӏнайта хӏырпшуаштӏ, ауагӏагьи хӏырпшуаштӏ, цӏайква хӏырпшуаштӏ, хӏыззынхауашва шваб. Хӏызквчважвуз азгӏва уахьчӏва гьакӏвым йангӏанша. Айъазагӏвчва йшырхӏвауала, ауи зхьуа рщардагӏв йырхъыситӏта щтакӏгьи гьгӏаннажьуам. Ауи акӏвпӏта хӏгвжвайра гьатахъым. Ауаса йцара ахъазла ачымазагӏв йыдигалуаш ахъвшвква урыквгӏашӏасырнысгьи магӏны гьамам. Ауат швайквзыргылра атахъу айъазагӏв йакӏвпӏ. Ауи хӏхъхӏраштылра гьатахъым. Ари агрипп йахъазымкӏва ахьта згӏваква зымгӏва тшырчвыхчара ауыс апны айъазагӏвчва рбжьагажва закӏыпӏ. Швызгӏвадара швырбагъьа, швчаща швахьпшы, швайшва апны ашвырква шврыщарда. Йатахъхузтын, айъазагӏвчва йташвымщахӏауата тшырзынашвырха. Швызгӏвадари швсабиква рызгӏвадари швхча.